Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Saindo ka, boss. Welcome sa aming programa. Aramon Yato ngayong Pungaldaw in Friday. Petsa 6 sa bulang kan Enero 2023. Ini po ang programang Aramon Yato sa Radyo DCGB, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Maging sa ibang bansa, good morning. Sana di tayo Ako po ang tanong lingkod, Mardela daing iba. Sadit sana, pero tiyan. Iriba na po kita hanggang alas 12 ng pagkaudtungon niyang Pungaldaw. Na nag-abiso na po ang Department of Trade and Industry. Wala muna silang programa until further notice. Kaya dire-diretso kita sa programa niya to. Mga dugang up to 12. Ngayon pong Friday. ako pagkayaibig Technical side, kasabay niya to mga tugang siyempre si Ronald Baldo. Yaon man sa Newsbase, Angel Mustasa, Jenny Matthew Valeran as in Francia May Boras. Production assistant natin, kasabay niya to dyan mga tugang si Tasha Marilitana. sabay At ang yaon sa tuya pong sana ka DCGB Social Media Department. ang nakalimutan Katuwang po mga tugang si Richard Astor as in si Tasha Marilitana. Sa luwas ang Mega Force Patrol sa Padagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may baling ibig sa manukaan na sinupukaan mga turog sa pansitan. Yaman sa 3rd District, kasabay natin dyan siyempre Jimmy Nasalita. sa'yo. Daraga area, Luwins, Bursi, Barcena. Yan po sa Kapitolyo Provincial. As in southern part ka mga barangay sa Legazpi. Partner Al Armario. Ans Galero sa City Hall. As in sa ibang parte kan Old Albay. As in Legazpi 4th District. Mantang yaon man mga tugang si Boy Mata. Kamuyang mata ng DCGB sa kalsada ang piloto ng mobile. Babalik natin Siyempre, ipapaalala kasabay ta po ang mga tugang si Joshua James Bino dyan sa Regional Center site. ang Ibang party kan Legazpi Port Pon sa Kabangan. kahit As in siyempre sa Northern Part ka mga barangay sa Legazpi. Good morning po. Minasa lugar po kami sana. Ano man ang sinapigigil sa kunyan, ano man po ang okasyon, nasa maray kamong kamugtakan. Sa mga kababayan natin nasa banig ng karamdaman, sa mga ospital, sa mga harong, sana po makarecover na kita tanganing makabalta na sa tuya pong oral daw, naggibo-gibo, sa tuya pong aktibidad, sa tuya pong palibot. Okay? Get well soon, mga ka-GB, as in mga kaaramon niya to. Yan. Bueno, mga tugang, may mga nagruluwas na mga istorya mo niya na pagkaaga. Linawon ta. tayo ay Ano ba itong balitang ito na matana di tayo sabi may big file man na motion mga tugang si ano yan, si Vice Mayor Bobby Cristobal. makuha mo Yung ano ni motion for leave to intervene. Ayan. Sa Commission on Elections and Bank, and sabi pinag-grant po ini. ako Nakatutok mga tugang Ans Galero para po sa mga dugang na detalye may kinaraman dyan sa istoryang yan.
Hans, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, habo nang unang magkomento kan Commission on Elections o COMELEC Albay Office. Manungod sa nagluwas na grand order kan COMELEC Manila o kaya ining NBank manungod sa pagpirma ni Chairman George Erwin Garcia. May kinaraman nga nadigdi sa motion ni Vice Mayor Bobby Cristobal. May connection duman sa pag-intervene o leave for intervene kay sa DQ case o disqualification case sa pighampang ni Alcalde Geraldine Rosala. Sa pagkikipag-oron kan DCGB News ngunya na pagkaaga kay Provincial Elections Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunao, ang mga siring daw kay ning kaso aktibo pa bako pa final and executory kun kaya ta ipasinda basta-basta makakakomento manungod digdi. Kung ano man daw ang mga kahapotan may kinaraman sa siring na bagay, bigahalat paninda ang direktiba gikan sa indang sentral na opisina dahilan sa duman bigo proseso ang gabos na mga disqualification case na pighampang ngunya digdi sa probinsya kan Albay, particularly ining sa syudad kan Legazpi. Tebong nalado, Sir Mar, pinagadan taman ngunya ni napahayag o kaya reaksyon si Vice Mayor Bobby Cristobal manungod sa intervention na motion na ini kung saan nga ni in kaso daw magkaigwan in permanenteng pagbabakante nin posisyon sa pagkaalkalde sa syudad dahilan nga ni sa aktibong DQ case kontra kay Rosal. Sabi lang Vice Mayor ang dapat na magtukaw dahilan sa igwan in rule of succession. Alagad naghagad guna ni na dispensa si Cristobal sa publiko sa pagsabing habo niya na muna magkomento manungod digdi dahil sa habo niyang ma-preempt ang mga decision o kaya proceedings kan na Commission on Elections lalo na ining yaon dyan sa sentral na opisina ninda. Alagad nagtaong asigurasyon ngunyan si Cristobal na padagos ang pagsirbi niya sa publiko asin kung ano nakapalaman sa lay iyo na susundon ninda may kinaaraman sa siring na bagay. Basahon ko into to tabi Sir Mar na opisyal na pahayag ni Vice Mayor Cristobal para sa mga Legaspeño. Legaspeños always deserve a good fight if only to collectively protect their best interest, respect to the public will, safeguard the laws and rules being the basic foundation of our key democratic institutions. The way to move forward is to allow our elected leaders to lead and serve according to what is provided in the local government code, being the fundamental law that defines our powers, duties, and responsibilities. We will entrust everything to the courts. So, iyan ko na, Sir Mar, na pahayag kan Vice Alcalde. Iyan, nag-confirm sa na-receive niya ang order? Yes, nabasa niya na ito, Sir Mar, pero both parties, COMELEC tapos si Cristobal, di pa nagko-confirm kung igwa na sila kan kumbaga hard copy or e-copy kay ni soft copy kay ning ordinance. Ayun, normally baga, iyan i-email. Yes. To both parties. Ano? Oo. Day mo pig-confirmar ni Vice Mayor Bobby kung naka-receive na siya kayo ni? Day go na tabi Sir Marta, medyo likay go na siya sa issue. Habo niya nga ni ma-preempt. Pero sabi niya, we will entrust everything to the courts. Ayun, most probably baka nakuha ito ng ibang mga media outlets sa abogado. Oo, sabi nga ni sa kuya ni Attorney Bunaw, makaskason nga kung makakopy ko niya. At nga, di ko pa na iiling. Ayan, so gusto sabihin, duwa na ang tinawanin grant kan COMELEC and Bank na mag-intervene. Oo. Di ba? Takang maramdaman ka nakaging taon bago magpasko o bago magbagong taon, nagluwas sa istorya na si dating Congressman Pido Garbin nag-file ng motion to intervene and pinag-grant kang COMELEC. And then ngunyan, after New Year, nagluwas man ini na order na minatao man nin permiso. Minatugot man kay Vice Mayor Bobby na mag-intervene. Yes, tampig ko post man digdi kan lado kan mga ni Cristobal rule of succession. Yes, okay, sige. So, so far, yung pa sana, limitado pa sana ang informasyon na nakuha at Sir Mar, both COMELEC and mismo kay Vice Mayor kumbaga respeto po na nindaan proceedings kayo ni sa COMELEC and siguro pag may resulta na sa kasinda mapaluwas sa tahayag. Okay, sige. So tabi Sir Mar, follow up ng DCGB News may kinaraman sa bagay na yan. Dito ko yan. Galero, Thank you very much, Hans. Mga tugang yan po sa tuya po na istorya. Follow up kan sa tuyang pag-iribang Hans Galero. DCGB on assignment. Yan po, dumurante yan duman sa nagluwas na mga impormasyones, mga tugang manong duman sa pag-file ni
ano yan, Vice Mayor Bobby Cristobal ning motion for leave, a verified motion for leave to intervene and or file answer in intervention. Okay? Ang sabi, mga tugang duman sa order na pirmado for the commission ni George Erwin Garcia bilang chairman ng COMELEC na sabi naman ngaya, in his motion, movant intervenor established that he is the duly elected Vice Mayor of Legazpi City, Albay. Thus, he is a natural person allowed to be a party and initiate an action before the commission. For the purpose of the intervention, movant intervenor further established that should a permanent vacancy occur in the office of the mayor, he is the Vice Mayor, shall become the mayor in accordance with the rule of succession. Thus, he has a legal interest in the matter in litigation. Also, the motion was filed before any trial was conducted by the Commission and Bank and prior to the resolution of the instant case. In view of the foregoing, the Commission and Bank hereby grants the verified motion for leave for intervene and or file answer in intervention filed by the movant intervenor Oscar Robert H. Cristobal. Accordingly, petitioner intervenor Alfredo Garbin Jr. is directed to furnish movant intervenor Oscar Robert H. Cristobal with a copy of the petition in intervention. So ordered, mga tugang, firmado yan ni George Erwin Garcia. Okay, so yan po, hanggang dyan lang kita. Gusto nyo lang i-informaran sa publiko sa mga nagharap po tabi kayan. Para po duman sa mga kababayan ta. Okay, so abo pa pong magpaluwas. Yan naman na komento si Vice Mayor Cristobal at maging ang Commission on Elections may kinaraman dyan. So halaton na lang po ang magiging development kayan sa padagos po na pagtukar kayang kang kaso dumang po sa COMELEC and Bank manungod sa disqualification case ni Mayor G. Rosal. Iyo. Okay, so yan po tabi, mga tugang ang mga impormasyon niya to. Mientras nanto, dugangan tan istorya, hali po dyan sa luwas. Joshua James Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Yes. Masakit pala, pero kailangan tanggapin. Aray, naku. Masakit man, pero kailangan tanggapin. Yan ang yan ang talagang keyword dyan, how to move on. Though it hurts, but it hurts. Touch man sa lang giraray. Ayan. Okay, sige. Kumusta? Anong pangyayari dyan? Sa mga dagdag pang balita, tabi Sir Mar, dahil papiglalauman kan Department of Education o DepEd Bicol na malawos o magkaigwanin mga palaro. Pero nga ni Digdi Sir Mar, so pinag-aarabangan as yung pinagpe-prepararan kan mga atleta. Iining palarong Bicol as may pang mga regional sports events. Pati na ang palarong pambansa. Di gustong sabihin, maging district meet dae. Oho. At yun, baga napun ko na bagan dyan sa district meet. Roger. Pagkatapos kan district meet, mapalarong panlalawigan. Lalawigan. Yan. Tapos, maduman na sa palarong Bicol. Palarong Bicol. So sabihin, gabos na mga sports events na yan, daing na. Roger to that tabi Sir Mar. Dahil pa yan pinaglalauman na kan DepEd Bicol. Dahil lang ta sigun ki DepEd Bicol spokesperson Mayflow Ramamil. Dapat ko ta ngaya by February baga tabi Sir Mar. Nagataga-puon-puon ang mga palaro alagad sa presenting ining. Dahil pa ninda ini pag-expect na malawos. Dahil lang ta dahil pa ini approval hali sa central na opisina kan sa indang ahensya. Pero sa mga normal tabi Sir Mar o usual na aktibidad kan DepEd, iyon na talagang mantinido. To dahil man hindi pwedeng mayro. Sharing na sa mga breaks o vacations, brigada eskwela as in off-plan balik eskwela para sa masunod naman na school year. Talagang palaro lang tayo, Sir Mar, ang medyo tagilid na mangyari ngunyan na taon. Pero depende pa yan sa approval kan central na opisina.
Sa ibong nalado tabi, Sir Mar, ngunyan, ang DepEd Bicol, sigun kay Humamil, nakafocus man sa health and security kan mga estudyante, pero nanganay dyan, ang pagprotehir man giraray kan na paglakop kan COVID-19. Ngunyan ba, Sir Mar, voluntaryo ang pagsulog din face mask. Pero sa lado man kan DepEd, lalo naman din sa Bicol, sigun kay Humamil, kung mapupwede o makakaya pang magsulog din face mask. Tiging ganyan naman giraray ang pagsulog din. And sa mga hand washing areas, sa mga eskwelahan, mga sanitation areas, dapat yaon man giraray, tangani mamantinir man giraray ang paghugas kan kamot kan mga estudyante asin para tukdo. Mensahe ni Humamil sa mga estudyante na ngunyan tabi, Sir Mar, nabalik eskwela naman pagkatapos kan Christmas break, buda nagkapirang mga suspensions dahil sa pag-uuran. Kung may problema, dahil masupog na magrani sa mga para tukdo, magpaabot kang sa indang concerns, tangani matawan ay tamang atensyon. Ayun, okay. Ayos yan, Okay. ano? Ayan, next week, Garo, balikan mo si Ma'am May or si Director Sadsad. Follow up natin kung dakula baga ang budget ngunyan kang DepEd sa 2023. Roger. Piraman lamang nahira sa Bicol, lalong-lalo na sa pagpairahay ka mga nagkagaraba na mga eskwelahan durante pa ka man nakaaging bagyo na hanggang ngunyan, dahi pa nahiro. Roger, to that, Sir Mar. Actually, initial tang nakaulay si Mayor Humamil manangod sa mga buildings, mga school buildings tabi, Sir Mar, na medyo narangka, sagkod sa ngunyan. Saro baga, Sir Mar, sa naging problema kan pagbalik kan face-to-face classes kan November. Iyon sa kakulangan sa mga classrooms. And sigun sa inda tabi, Sir Mar, may kumbaga jurisdiction kayan so DPWH. Lalo na sa mga darakula talaga so pagpatindog ng mga school buildings and sa mga darakulang repair. Iyo, pero dapat na hali sa inda mag-emanate ang kahagadan kung ari na mga eskwela na na-repair o re-repairon. Roger, to that, Sir Mar. As in, kung pira ng eskwelahan duman sa request niya na repair sa good ngunyan, tan maraot ka ni, tangon niya na 2023 pa yung gustong project ang gustong buksan. Yes. Baka malingawan sa repair, ang gibuhon bago. Di ba? Tapos, binili bubako man duman sa pighagad na request. Ay, alam, ang pitututukan data. Dakulon dyan, pirang bagyo na uminagi hanggang ngunyan, dahi pa na irahay. Roger, to that. Sigun kay Madam Humamil tabi, Sir Mar, kumbaga, halimbawa, monitored din sa mga may raot, ma-report din sa central na opisina and for referral na ini sa DPWH. Lalo na kung major repairs muda so mga bago talagang facilities. Pero sa mga minor na repairs tabi, Sir Mar, pwedeng sa DepEd. Yan, agadon tayo na listanin da ng tigyo ka, di malistanin dig ma'am. Yes, Roger, tabi, Sir Mar. Follow up ta sa DPWH and then dumanon ta sa mga eskwelahan. Yes, kopya tabi, Patamar. Karing makatabang kita. Kairak man ka mga maestra, mga head teacher, mga principal na iyo ang nagkakalalapigot kan pag-isa si kaso. Dahil man na ang nangyari. Yes, Roger. Okay, Tabi. sige. So yun tabi, Sir Mar, ang mga dagdag ta pang detalye, slide man nalabigdi sa Laog kan Regional Center site. Joshua Bino, DCD. Thank you very much, Joshua. Yan po ang mga duwin nato mga istorya. Ngunyan po ng mga paglagpalang enero, yan, sagana tayo sa mga istorya, mga dugang sa mga departamento. Lalong-lalo na itong mga departamento na talagang lataw na kahit po pong mag-survey. Yan, DepEd, DOH, DPWH, di ba? O ngunyan, mga tugang sa mga kasurugta. May dakula pong hagyat sa inda, ang DILG Secretary. Mag-file ng courtesy call sa mga senior officials. Kung nadagog din do kasudma, mga tugang sa pigplay ni Papa P, duman sa tingog kang banwaan, na press con mga tugang ni, ano yan, yung statement duman, primerong statement ni Secretary Abalos sa press con na ginibok ang DILG, yaon sompang sa mga pulis, officials, para siwalat sa publiko, ibulgar sa publiko ang tunay na status kang drug problem mga tugang sa Pilipinas, and then kung anong involvement mga tugang ka nagkapirang otoridad da, nadamay pa duman nasambit duman sa PIDEA, nasambit sa pulis, mga tugang sa proliferation kan droga. Di hinagad ang courtesy resignation, may mga nagtumar party na. Okay.
Kasud nagkagawa ng press conference mga tugang si Police General Rodolfo Azurin Jr. Yan siya yung kinumpirmar na nagsumitir na siya asinan sa iyang mga pag-iriba sa leader group yung sa higher ups nin courtesy resignation mga tugang, and dahala to ninda kung anong magiging aksyon kung ako on oday, asin kung paano na makiklear ang sa mga pangaran mga tugang kan 5-man committee na kung saan nagsumite na sila ng 20 pangaran napipilian ni Presidente Bongbong Marcos kung arin duman sa mga naisumite na listahan and pwedeng magdugang ang Presidente din kursunada niya na wara duman sa listahan na makasabay mga tugang sa 5-man committee na masara, masirni, ma-screen kan mga senior officials, colonel, full-fledged colonel and general. Hinapot kan mga pag-iribat sa media, mga tugang si General Azurin, manungod dyan sa kahagadan ni Secretary Benhur Abalos. Ang sabi niya, suportado niya. Actually, siya pa nagrekomendar kay Abalos na magbilog nin 5-man committee outside of the PNP. Tangapot nga ni ka mga pag-iribat sa media, igwa mabaga ngaya ka mong iyas, igwa ngaya ka mong mga iba pa ngayang investigating panel. Pero ang sabi mga tugang ni General Azurin, paano ngayon nasa sarahutan ngaya kita na minakis-makis ngaya so investigation, takamo ka mo man sa nag-investigar. So this time ngaya, para matapos na ini, this is now a test of character kan gabos na kapulisan. On the contention mga tugang that a public office is a public trust. Yung bagay yan, mga tugang, yaon yan duman sa Code of Ethics. Diba? Yaon yan sa Constitution. Na kung ang public office is a public trust, dapat ang mga yaon po dyan na nakatukaw, official man o ordinaryong tauhan, at all times, mga tugang, dapat malinig. Accountable sa publiko. Okay. So, yun na, di ano nga yung mangyayari? Yan. Hinagad ko ngayon sa command conference, sa mga pag-iriba, na magsumitir kami ng courtesy resignation. Takunday ka mayang sala, ano may kakatakot mo? Di ba? Kumbaga ngaya, araw mo nang di kang sala nga, tatabo magsumitir. Yan. Pag nagday ka nga nagsumitir, ma-resulta nga na ang pipurtiran mo, so pride mo, and not the organization o yung PNP mismo, asin ang sa imong kredibilidad. Diba? De, ngaya, anong giribonta? O si iba da, nag-uyon, si iba, medyo nag-imurara, 30 taon na sa 30 taon na kita nagserbi, garo nga kita ginibo, garo nga unfair. Ayun, it's na arugan mga reaksyon man talaga. Kung David paliwanag niya na, kung day ka ngayang sala, nga tangay taday ka masumitir sa siring kaning lakdang. Sabi man kanibang mga media, ngaya, Sir, General, day nga yan indo aram kong sisay, pwede nga ibulgar nga sa publiko ngaya sa pangaran nga kan mga ano. As in, pira nga yung porsyento ngaya sa PNP nga yan. 900 plus daan ang mga official yan na full-fledged colonel and general. 900 plus, 956 garo ito. Sabi niya, mga 5% man sa nangayaan. Pero sobrang dahil ka mga pwede pang pangaranan. Tayo pagit nga sa proseso. Ang purpose, mga tugang kung nga tata, nag-uyon sinda dyan kay Benhur Abalos, kay Secretary Benhur Abalos, is that haluyo na ngaya na pigpararakusaran ang pulis. May mga miyembro nga kita na pati nga sa mga aki, pigdududaan nga sa ama, nakaretire na lamang ngaya sa komunidad dahil nga nahali sumansya na pigsautan sa pulis na nga embulto ngaya mga tugang sa droga.
Dingon yan nga, tapuson ta na ini, isubject ang sa diri sa evaluasyon kan independent committee, and then, naning pagluwas ta ngayon na na-absolto kita dyan, o na-clear kita dyan, heads up kaya kita na makaka-presentar sa inda, isaksak mo sa baga na nag-arakusar sa imo, na uning niya, clear na ako. Takon sa pulisa na ngaya, itong iyas nga risaw, nga kita na, gini man kismagis, kamu mo sila nagiribo ka. This time nga iba na ngaya, bagon ta ngaya. Ini ang mekanismo na naisip ta, na sana man magtrayumpo. Iyo man ang gadbaga. Kung dahi ka man nakasala nga, tataday ka dyan magsimbag sa pangapudan. Di ba? Total, sabi nga ni kayan, dahi man ngaya, tulos-tulos na pag nagsumite ka na ng resignation, mga tugang, mahali ka na. Igwapang proseso, mga tugang na, kung ako nga kang presidente, that will be the time na you will step down dyan po sa pwesto mo. Basta kung yan, tinaong mo na so jurisdiction sa inda na ibalwarong ka. After evaluation, kung na-find out ka, yan, saka ka maghali. Kaya inako sa resignation mo, saka ka mahali dyan. Sabi ko pa siguro ninda na ngaya, ngayang ining masurunod mga tugang na mga opisyal sa lower echelon, sa pinakababang ranggo, na malangkaw ngaya, mahali na so stigma. Kan mga sahot kang publiko. Mga sahot nga na dahi manapurbaran, pira na yung general, pira na ngayang opisyal ngaya ang nasahutan. Pun pa nga panahon ni Erap, hanggang ngayon yan, mantinido yung sahot sa dahi man nga nasa angatang kikaso. Pero, nakaulang nga sa promotion, pag-ibalwar nga niya, oy, nasahutan nga ng druga, pero dahi man nga napatunayan, kumbaga naapiktaran nga niya. Kaya nga ning mahali nga yan, o subject us, mag-subject nga taga-boss, sa ano yan, sa evaluasyon, and then, maklear kita, nangani nga yung ariglado na kita pag-abot kang panahon. Now, kung suita nga yung mapapatunayan, disangatan nga ang kikaso. That is kaya masisiparar ta na sa mga bad eggs from good eggs. Yan po tabi ang mga dugay natong istorya manungod po dyan sa kontrobersyal na yan, mga tugang sa PNP. Ewan natin kung di po sa Bicol, magsumitir si General Dimas. Wala pa tayong wala pa tayong konfirmasyon kung masumitir man sila ng courtesy resignation, because ang sako pala ka ini pati provincial director and regional directors, mga tugang kang PNP, sako pala dyan sa pigpapahagadan mga tugang ning courtesy resignation until January 31, 2023. Alright, mga tugang, we will be back. Standby lang kamo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Palagi kaming nagpupunta ni nanay sa health center. Lahat sila, tinutulungan si nanay. Lahat din sila, friends ko na. Salamat sa lahat ng mga barangay health worker, barangay nutrition scholar at midwife sa walang sawang paglilingkod at pagsuporta kay nanay. Pagdating sa nutrisyon, laging handa ang health center upang gabayan si nanay sa pag-breastfeed kay baby sa unang 6 months at pag-breastfeed kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Buti na lang po nandyan kayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Para sa pang-alas 11 bareta, ipinahayag kan Philippine National Police o PNP na hababa sa 10 opisyal kan sa indang ahensya hali sa 956 na police colonel as in generals ang posibleng inbelto sa droga sa nasyon. Iniyan tinawanin doon ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. matapos ang pangapuda ni Interior Secretary Benhur Abalos manungod sa pagsumiter nin courtesy resignation kan mga haralangkaw na opisyal kan komandansya. Matatandaan na enot nang naglatag nin courtesy resignation si PNP Chief kasabay ang mga miyembro kan command group na sinda PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant Colonel Rodel Sermonia, PNP Deputy Chief of Operation Police Lieutenant General Benjamin Santos as in Chief Directoral Staff Police Lieutenant General Michael John Dubria. Sigun kay Azurin bilang parte kan internal cleansing sa indang komandansya, tatauanin hasta sa Enero 31 ang mga nasa third level officers kan PNP para magdimitir sa indang pwesto. Tinawanin doon ni Azurin na ang pagdimitir sa pwesto kan mga opisyal kan PNP bako sana sa pigkakaputan nindang posisyon kundi sa indang serbisyo. Yan ang pang-alas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, dahil ang inasahan na buong bagong tapang, nabuo ating tiwala, bayan, sarili, kapwa, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang, may ngiting nag-aabang. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Tayo'y nakabangon pagkat may tiwala, hanggang huling patak, may tapang at kumpiyansa. Uran mo na ko, magdiwang tayo, mga never say die. Magdiwang tayo, itaas mo na ang tagay. Ginebra tayo, bubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Basta na, ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi,
Yan, post mo yan, te. Post mo yan, bro. Pray until something happens. So, diretso na po kita mga tugang sa mga istorya niya tungkol niyan po na pagkaaga. Duman po sa mga misis, ha? Na nagluluto kasi ng pangutuhan, rikas-rikasan, taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. 5 minutes or 6 minutes after 11 o'clock in the morning, kunyang pong aldaw. Okay? So, duman po sa mga kababayan niya to, ha? O, naibalik na yung mga ano yan, naibawa sa Indo dahil sa duplicate transaction glitch, kam DTI. Yan, ayos na garo daw. Ano man tulos, naibalik man tulos, naisayos man tulos. Okay, din. Duman sa mga kabarangay ta, siring kan sabi ta, magpasiguro kamo. Magpuna kita magtanom-tanom ngunyan. Ta sige na marahal. Sus mariusi pa di. Pamahal ng pamahal ang mga barakalon. Ha? Dahil na sisiguro mga tugang kung no arin yan matatapos. Ta day pa po na resolveran kimaray. Primero ang production ta. Medyo hababa. Pagkatapos nalaom kita sa importasyon sana. Pag luminahal duman, naturalmente may pass on yan sa consumer because of the transportation and handling cost. Tapos ang dolyar parang siso. Kaya po para di masyado mabawasan tuya pong kinikita, diskartihan ta. Diskartihan ta sa paagikan pagproducer ka sa tuyang sa diring pagkakan. So mga kaya ta sana bako masudar ko lao nun. So kaya ta san konsumuhon, di ba? Dahil nang unyang problema kung dahil kang daga. Di ba? Kasi dakol na pong paagi ngunyan sa modernong sasaka. Pwede kang magtanong mga tugang maski sa anong klase mga tugang na lugar. Di ba? Maski sa tubig pwede. Igwa na nga ngunyan ng mga kabasan. Mga paroy na ang ginibo mga tugang pinalataw sa danaw. In style so sa aquaponics or hydroponics, Ronald ang style. So may mga baso-baso baga. Ikaw sindang ginibong palataw na mga plastic na dumanpig katanom suparoy. Madaliw ng pag-ani, tagiguyod sa napagiring sa gilid. Bagong sistema. Tapos, igwa pang sira sa irarom. Aquaponics ang ginamit nila. May sira sa irarom, di nakaproducer ng paroy. May nagka-practice na nakandig di sa Pilipinas. Di ko lang matumbok kung saan na lugar, pero sa dit lang dang area. Okay? Ngunyan, sa mga gugulayon, arog kang kangkong, nasabi 40 pesos na ang bugkos, iyan po pwedeng itanom. Pagbakal nito ng kangkong, normally baga kita, kikwata man sa nasudahon. Bibihira nagagamit na ngunyan yung paklang. Taday naman ngunyan uso Ronald, so kandingga na may paklang. Kaya ito, kang namundag kita, ang kandingga, o yung bupis, yung baga ay haluan mga tugang gigineris na paklang kikangkong. Ngunyan dahil naman, pure na ngunyan ang kandingga o yan po na na bupis, pure na baga, may diit na puso. Minsan sisabay supali, ayan. Kaya ito, igo po yan ang ginereso. Ngunyan, pag nagbakal ka nin sa rumbugkos mga tugang na kangkong dahil makusido ka, yung pangkusido sa na 40 pesos, gurano ng kusido mo no? Ang gigibuon mo. So mga inalian mo kan dahon na ugbos, itusok mo. Kung igwa ka dyan in lugar na pigagihan in tubig, kudal-kudalon mo, itusok mo duman. Malihis ang sarong simana, nagturubo na po yan. As in, mga 2 simana, nagkakanap na. Mabo yung mga 10 bulan o 3 bulan, paing gusto na, ikanan mapapasisibot kang kaani kung sa'yo mo na dadarahon. Ayan po tabi, mga kunyan yan, mga nahiling tayan kayo sa Indonesia.
na practice ka mga farmers duman na everyday mga tugang nagkaano sinda duman nga ng kangkong sa Indonesia daing luho sa tahaw. Iba man ang kangkong ninda. Daing luho sa tahaw pero pigtatanom ninda mga tugang instead ngayon na pari mahiling mo sa mga paras sa kabaasan mga tugang kangkong. Cultured ninda ang kangkong. Digdi sa tuya. So nagtrubo sa nabaga dyan sa mga gilid-gilid. Sa swamp, bibihira ang sungin na pigtatanom ninda. Pero yung pigpractice, pigtanom. Malinig. Di, pwede yan, no? Ngunyan, ugbos kamuti. Yan, pwede baga itanong mo sa gilid. Pwede nga sa masitira. Di ba? Imbis na mabakal ka. Diskarte na. Kamatis. Pwede patubuon mga tugang sa utong dahil mo na ginamit na mineral water container. Di ba? Pagkatapos, lada. Whether it is sambalas, mga tugang, o yung siling haba, yung pangsinigang, pwedeng itanom, pati nga yung bell pepper. Yung bell pepper, baga pigtatanom naman ngunyan. Kami nakapatubo kayan, pertiman talagang tubo man. Masiramon man. So kadakol sana na pwede, mga tugang nagibuhon. And then ngunyan, kadakol na pwedeng magturo. Manang ngunyan sa kung paanong tamang pagtanom. Let's go back to the basic na naman. Di ba? Di kita masawa kaya na magparumdom because yan ang nahiling mga tugang na pwedeng makasalbar sa tuya sa grabing pagtios. Magtanom, sabi ba ni Ma'am Brenda, daing gutom sa tawong tatao magtanom. Yan, di ba? Kaya lang dito sa Pilipinas, it's an irony talaga, Ronald, na sa mga farmers tayo lugod ang pobre. In other countries like Brunei, mga farmers naman yung may Pajero. Bata sa Pajero, piglunadan sa mga gulayon. Dito sa tuya, pag may auto kay status symbol. Di ba? Di ba? Pagkatapos, ang paraong mata, yun, so nagpapakaon sa nasyon, iulugod ang pobreng tikoy. Di ba? Sabi nga before, mga tugang, pag may umahan ka, mayaman ka. Day ka kapo sa bagas. Aba, ingon yan, pagka-produce, pabakal. Tapos mabakal. Kampang konsumo. Takulang Kaya tumahiling mo talagang dakula ang production because every house na igwapunin pigtitil na kabaasan o yung pigasikasong kabaasan igosindanin box igosin ng kaon-kahon na pigsasarayan ng paroy gigangon na bagaan tapos sisaray tapos kung mapamulino bibalad din una kinagkapirang oras tapos sakay pupamulino wala tayong nakikita yan bira na siguro so mga Dracula talaga igwa pero so mga dati dahil na ako ito kang kartilya duman sa nagtuturo sa kuya kang kartilya sa pagbasa ta nagkaton kita kay manaynisit tabangan kimal ng Diyos yung manaynisit duman pag nagkarawat kami nagtaraguan natago ako duman sa laog kang box kang kafaroy paguli ko sus Mariusip na gatol sarawayong kang karingustuan di ba ay kundi talagang yun ang pinakasusi dyan talaga dugangan ng produksyon suportaran mga tugang kang gobyerno an mga paraoma sa paagikan mga pag-infuse ni mga abonong barato pagkatapos yung mga mga makinarya na akma mga tugang sa sarong lokalidad tan difficile kay itong nag-mechanized kita kada ako lang mga paraoma na karesibi mga tugang ning traktura na dahil man pwedeng padalaganon duman sa lugar ninda abaana kung bakilid mga tugang makunyan hararum ang laboy so sana dapat ipagbagay-bagay di ba haring i-assess talaga kimaray tanganing mapakinabangan ayan so yan po tabi mga nagkakape rin sa mga dapat nyatong asikasuhon because this time kay puwanta po talagang mag-ekonomiya
always mga tugang na i-manage kimaray ang sarong finances. Do not spend beyond your means. Di ba? Kung pwedeng maiwasan ang pangungutang, nin mga appliances, nin mga gadgets, gawin natin. Tabaka yung mas makaubos baga kang ano. So, yun po yan tabi ang mga impormasyones na gusto tang ihiras, tanganing makatabang kita kahit papaano na maliwanagan man sa iba. O tangon yan po, mga tugang, kan Disyembre, luminang kaw ng 8.1% ang inflation because ang nag-trigger is primero, halangkaw na presyo kang petrolyo. Pangadua, halangkaw na presyo kang mga non-alcoholic beverages. Ari nga mga soft drinks, mga juices, sa siniba pa. Halangkaw na presyo mga tugang kan karne. Halangkaw na presyo kan bagas sa pagkaon. Iba naka-trigger eh. Tapos siyempre yung gera sa Ukraine as in Russia, and then yung bako estable mga tugang na nagbagsak so valor kang piso kontra dolyar. So yun po yan ang naging kausa kung nga talumin ng kausa inflation. Now, ngunya na first quarter up to second quarter, titingnan natin what will happen to us. Tingnan natin kung anong mangyayari, anong mga interventions ang gagibong po kang gobyerno para po kita magyanan. Pero para sa tuya, di na kita maghalat. Kita na gumibukaan mga tugang kung paano ba na magyan-ganan kita. Yan, magtanong kita. Sabi ko, dahil kayo po na may daga kang dakula. Maski sa date, pwede. Maski sa baris-bisan, pwede. Maski yan sa arong nindo, pwede. Maski sa laog kanarong, pwede. Kaya po sana na aramonta kung paano yung gibuhon. And yung makukuha po nindo yan, dyan sa mga agriculture office, kanilang bang lokalidad, kanilang lokal na gobyerno, and pwede man sa mga learning sites for agriculture. Dyan po sa inyong mga localities na tangani maturuan kamo ka mga tama. Magpoon sa preparation kan daga hanggang sa mapag-prepare kan sa diring abono, pagtanom, pag-ani, gabos. Yan. Okay po yan. Iyo. Alright. Mga dugang yan po ang mga dugang niya itong impormasyones para po sa gabos ng mga kababayan ta. And Papa Mar, kumusta na po ang bayad center kan Aliko? Ay may iguana po na mga binurugtak baga. At saka iguana mga tugang na na mga collection office sa nagkapirang munisipyo. Di ba? Sa Banuan ka Santo Domingo, iguana man. Kaya luminipat po nin lugar. Yan na dyan sa NS Building sa may San Francisco. Yan na dyan. So ibang mga collection centers, nabuksan naman, tabi. Okay. So kay puwan sana mga tugang na magbarayad. Although talagang medyo namamatian ta pa. Diyan sa Santo Domingo, pagbanggi, kumpirang bisis na minapalsok. Although mariringon ta minailaw man tulos. Narapas garo. Di ba? Pero kan sarang banggi, po alas 12 matanga, nag-ilaw garo aga na. Ruminabas ako digding mga tugang ning atabunon ta. Hindi kita makagibo ng bareta duman. Primero, walang internet saka walang ilaw. May ilaw man ako pero hindi yung tatagal. Yeah. So, ruminabas si Tarig, di kaya yan. So, sana masikaso po yan. No? Magigoning maray na operation, mga tugang ang Aleco, asin NEA. Ngunyan po na asinda na po nagmamanihar kaya ang distribution ng power. Sabi may press con mga tugang na ipinaapod si Governor Edsel Grex Lagman, ngunyan pong aldaw, and sabi, kasabay garuso, Aleco garanto to karon. So tingnan ho natin ang mga development po kayan, anong mga pwede pang ihirasta sa publiko, lalong-lalo na siguro iyan na mga tauhan na maresponde kapag nagkagapunin problema pagpalsok ng ilaw. Taday maiwasan na ngunyan po na mga panahon na nagpaparauran, nagpaparosparos, talagang igwaning mga minapurotol na kable, kumbaga sabi luma na. Pagkatapos may mga nagsasarabit naman, mga tugang sa sanga ning kahoy na nagkaka-trigger para magsarado. Automatic yung tanganing day maiwasan po mga damages pa
O yan ang mga nagkakapira po na sana may mag-responde tulos. O yun po ang problema natin. Di ba? Na day pa na ilalatag, day pa man na ipubukas kang Aleko. Kung may mga tauhan na sinda, mga tugang na na-hire, na sabi nga ni kan matibay o baka recycled yan. Ano yung report ni Jomar na mayroon yatang hinire na mga imbeltuman sa nakaitong panahon kan mga kung nasa apik pa na iyo man sa nga nagkakarabit. Kan mga illegal na koneksyon. O, tiyanan nyo yan. Sana masaligsig po yan kang board. Mailing po yan tabi. No? Dapat dahil bagong pag-asa yan ngayon, bago ngayon kitang mandok nun yan, di halion tayo sa mga dati ngayong negatibo kayo kang Aleko, aba ilinisin natin ang hanay natin. Di ba? Di ba? Ayan po tabi para duman sa mga kababayan ta. Dakulan mga nag-report na ngayon, di niya din ilaw, alo nga mag-responde, dahil lamang ngayon nagdidigdi. Dahil makitang nakukuha kaya na abiso pa sa Aleko, because primero dahil pa man sila nagdedesigna ng official mga tugang na tagapagtaram na pwedeng sumimbag. Si Engineer Buksit, dahil man po nare-reach mga tugang kang mga pagiribata. Sir Roy Cometa, siya yung official na tagapagtaram mga tugang kang board of director. So, ano yan siyempre yung concern niya sa mga sa board of directors. Pero pagkabot sa operation, hands up siya dyan. Not unless natawan siya ning permiso ni Engineer Buksit o kang niya na magtaram para dyan. Kaya medyo buta kita. Naglalaom sila kita duman sa biglaluwas na mga date na informasyon sa bagay kang Facebook page mga tugang kang ang tawag nito Facebook page kang Aleko. O, di ba? O, yan po yan. O, nganyan ngaya, maugmamansin dako lang yan nagbabarayad talaga. Yan, okay? Sige po, duman sa mga kabarangay natin. Magtaga ingat-ingat lang. Duman sa mga nagkapara-opresyon kung ano-anong mga bagay-bagay, ha? Nyaon pa po ang mga pasaway sa palibot sa scam. Okay. Alright. Papa Mar, paano ba mag-rehistro ng SIM card? Aba, mangyari. Di ba binalita na natin to? At saka sinalang natin sa NTC. But anyway, online po ang pag-rehistro. Yo. Kaya po mo ning ID na government issued ID. May mga lista ng ID na piga-ako sana. Pagkatapos, kay phone mo mag-selfie. Di ba? So, hapot kan mga kababayan niya to, halimbawa, ka mga senior citizens, nakipad sa nangyayaan sa muyang cellphone. Paano nga ini? Pwede mo po ka magpatabang duman sa kapamilya nito, may Android phone. Yan. Tegwa mo bagay na ikikiin mo kung anong number ang i-registro mo. Iya. Yan. Ka-online man yan pagkatapos, o kaya naman, sarong option is, tanggalin mo yung SIM card mo, isaksak mo duman sana. Pero dahil man nag-reflect ito registro mo. O kaya naman, halaton taso mga parang kiosk, mobile kiosk na ibubugtak kan mga telcos sa mga malls, sa eskwelahan, sa mga terminals, mga tugang, sa mga matatawong mga lugar para you can register anywhere. Yan. Kanani na maparikasta. As of ka nakaaging aldaw na na-interview mga tugang si Attorney Jude kan NTC. Nasa 11.2 pa sana. So nakarehistro out of 150 to 180 million sa bilog na Pilipinas. Yung gano'n ba? Nakulong pa. Nganyan, sa iba na dinipisilan ngaya. Ang pinakamaray po na mag-register ka mo, madaling araw. Tadi, pasa na ang bulk, mga tugang, kang mga nagpaparehistro. Tan sabi, may tala alokasyon sana, 2 million ang kada aldaw. Kan mga telcos, pag ito na saturate na, dahil ka na makalaog talaga. Kaya, amay ka ngaya
magparisto tanganing makaristro ka makalaog katulos. Takadakol nga yan. Ewan natin kung dudugangan pa yan at ano yan, allocation na yan na yung slot na yan, tanganin na makaristro ang gabos. Takadakol. At ang pangapudan ba ka ng NTC din, ang itapaghalaton nga yan, so 180 days na makaristro ang SIM card mo, tapag dae, after that time, kung dae i-extend, automatic mo madi-deactivate ang numero mo. And you can only use that if makarehistro ka giraray. Ayan. So para ngaya day ma-disrupt ang sa imong mga transaksyones gamit ang cellphone. Ngunyan pa sa parehistro ka na. Kaya lang yun po ang nagiging problema kan iba. Nababaldi, aluyon ngaya. Pero sa ibang talagang nagtiyaga, mga tugang, nakalaog. Tapos sabi kan iba, nakatiyaga nga ni kitang maghapon ni kitang tunga nga dyan sa cellphone sa Facebook, di tangaan taman nga man maghapon. Parehistro sana. Tiyaga lang nga yan. Ayan ang mga tiyagaan talaga yan. Tangani maging okay man kita. But then, yan po tabi, beware mga tugang sa sa tuya po ng mga numbers at saka sa mga pigkikiinta o kapigtataotang impormasyon. Bawal po taonin sala na impormasyon tapag na-find out ka mo na magka-problema kita. May multa yan tabi. May bayad as in imprisonment sa mga mandadaya. Sa mga magpaparaloko-loko dyan. Di ba? Papa Mar, may limit ba kung ilan lang na number ang pwedeng parehistro? Ay, hindi po. Sabi naman sa IRR, dahil man ngayon na limit. Basta i-rehistro mo. Dahil man na limit kung pirang numero mo, ang sa imong sa imong i-rehistro, basta i-rehistro mo. Sa minor, so magurang tabi ang ma-rehistro or yung guardian. Iyo. Okay? Yan. Alright. Oy, sa mga kababayan natin pala yung mga mahilig sa painting o nag-appreciate ng painting, dahil man po nito paglingawan so classmate ko, so amigo midig sa DCGB, oras, oral daw nag-antabay, si classmate na Sam Aguilar, dating professor po dyan sa Aquinas University dati, o UST na ngunyan. Tayo po ini mga tugang sa iya man na solo na solo na art exhibit dyan po sa Ayala Mall na may titulo na Obra Ko, Tabang Mo. Ayan. Hanggang pizza 20 garo ini dyan, mga tugang si Sir Sam. Iyo po yan mga tugang sa sabi ninda, magpasyar man nga kamo, mailing man nindo sa mga obra ko. Tayo po yan mga tugang ang ang pangapudan man ni Sir Sam. O mga magayon mga painting yan ni Sir Sam. And pasyaran tayong suportado ni kan mga Batikano man, mga pamuso na mga pintor digdi sa to, o sina Kuya Ping na Piralta at saka si Sir Chito na Aguilar, di ba? Yaon po sinda nakasuporta digdi kay Sir Sam. Hello kay Ma'am Arlene, matibay na mag-volleyball si Ma'am Arlene. Na apuli ngunyan Aguilar na apelyido niya. Okay, so yan po tabi pasyaran manindo and pwede ka na magbakal dyan. Ang painting, yan. Basta ang pakiuron sa naman, dahil maningin pag ang sa indong ang mga painting na yung pagkatian. Yan. Sir Mar, paano ba mag-register online? Mabaan. Punta ka doon sa website ng ng halimbawa Globe. Ikaw namang mga link bagang pigpapaluwasan mga telcos, Pag nag-load ka baga, ikaw naman na nabibugtak, napipadara mga tugang ang telcos na nag-informar na ngaya magrehistro ka na ngaya kan sa imong SIM card
ngani ngayang sa ibaga magrehistro ngayakan sa imong SIM ngunyan. Simple, safe, easy, as in convenient. Halimbawa, kung smart ka, magdumang ka sa http://smart.com.ph/simreg. Yun po yan, all small letters po yan. Dumang ka, maparehistro. Sa Globe, igwaman sa kasadito, igwaman, napigpaluasinda. Taga nakabukas ka duman, mga tugang, may hagadon sa imong mga detalye. Halimbawa, sa pangaran mo, di ba? Sa pangaran mo, kung sa'yo ka naka-star, kasabay sa numero, kan cellphone na, kang SIM card na registro mo, tapos siyempre, so, picture, okay, so ID na valid, tapos so selfie mo. Pag na-process din yan, automatic. May maluwas dyan sa imong cellphone, mga tugang, na nag-congratulate sa imo na you have successfully register your SIM card. Di ba? Yun po tabi ang mga dagdag natong impormasyon para po sa Indo. Oras nato mga tugang, 11:32 daning paggaga. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Iba talaga ang ngiti ko ngayong umaga. Ganda ng ganda, no, mga kabarangay. Sobrang lakas maka-LSS. Noong napanood ko nga yung commercial sa TV, talagang hinanap ko agad sa Facebook at YouTube. Paulit-ulit ko lang itong plinay. Bilib talaga ko sa Ginebra San Miguel. Para sa akin, tamang-tama ang commercial na ito sa mga panahon ngayon. Panahon talaga na lahat tayo ay makabawi. Mas may pag-asa na. Kaya para sa ating lahat nandang lumaban para sa mas masaganang kinabukasan, isang tagay naman tayo dyan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda. Ay, mga tugang balik po kita sa tuya pong programa. Ay, mga ka-senior citizens, kumusta na kayo? Masakit bang kasukasuan nyo? Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Ay, good morning kay Sir Paco. Ayan. Mr. Paco. Good morning po tabi sa imo. Ayan. Ha? Salamat duman si tinaw mo po tabi na ano yan, panghaplas sa mga makulog. Nakatabang. Dakulang bagay. Para po duman sa mga arog kong medyo may pikukulog-kulog na. Pero sabi nga ni kayan mga tugang, pag mga ang edad ta talagang bako naman so siring kan sultiro kita o aki pa kita na mga aktibidades, pag tagaiwas-iwasan tayan. Di ba? Lalo yung mga retirees, no? Lalo yung mga 65 years old above. Ayan po tabi, no? Sabi ni Mr. Paco, ilikayin mo ngayon magkaong kaning karne. Lalo yung mga red meat. Iwasan mo ngayon. Lumawa ang buhay mo. Umabot ka ng 77 arog kung nakakapag-drive pa ng auto. Yung kunon mo si Mr. Paco. Matiba yun. Okay? Yan, halimbawa, yung dahil ka na yung magprasakat ngayon sa agihanan. Dipisil na. Kung matariri ka, luway-luway sana. Kung matiklop ka kang sa imong tuhod, medyo luway sana. Luway sana. Di masyado ka ano. Di masyado ka ano yan, ka strenuous sa tuyang mga ano. So tama sanang iro-iro. Yan. Na talagang medyo na minabari naman baga ang sa tuyang mga panimbang. Kaya ano yan, sabi nga ni kung masulog ka ngayon pantalon o shorts, do not do it ngayon while standing. Kapag ikaw medyo may edad na, ito, gibong nga nakatukaw ka tanganing dahil ka masyado mahirapan. Hindi mo nagkabasong kapat bagadi. Kaya po tabi duman sa mga kababayan natin. Anyway, ay baga ni Father Mumoy ngaya age gracefully. Yan. Ano, di magparamundo, ha?
Tanganing ariglado kita. Alright. Oy, kumusta sa itong mga amigo sa Bureau of Fire Protection? Mga boss, mga sir. Kumusta na? Namumundo kaya pag naagi ako dyan sa Tambangan, sa Santo Domingo? Tanggang ko niyan, din naaman sa fire station in Duduman? Ano nangyari na? Garo, mapapabilangan garo manan sa BIA o Bicol International Airport, the longest fire station na pinagkonstruir sa Albay. Doon taon na din na aman pangyari. Ano po, tabi, pakipalap na lang mga pag-iriba, no? Pakiaputan din sa regional director, anong nangyari ng tigyan? Tan sabi, kang bago magtalikod ng taon 2022, nakuha akong istoryang yan, tamaski si Mayor Joe, naghahapot na. Taday na haman so fire station dyan, dahil ganda na nagtatrabaho eh. Ano sabi, biniding na sa Manila. No. Di ba? Biniding na sa Manila. So naggana sa Manila, pinasubcontract yun na nangyari. Pero dahil bakuin ang istorya eh. Because kang inop, para porsigir ta mga tugang sa lokal na gobyerno na magbakal kidaga. Di ba? So, siyempre, nahiling man kan lokal na gobyerno na may pangangaipo, buminakal kidaga. So, para sa fire department o sa fire station, Bureau of Fire Protection, so para sa nadamay pa nga ni nagkaigwa pa lugod ning sobrang lote mga tugang natawan pa sa BGMP, natawan pa sa PNP. Ano makonsuelo dyan ta kung sisesuna inot na nag-request nin lote, iyo anaod dyan na makapakonstruir hanggang nyo din haman na lamang so sa ano yan, so sa PNP rin na punggas na lamang kang bagyo, inirahay na naman ngunyan, ayos na. Tapos sa BGMP naman nakapagibo na. So, BFP lagod uto. Nakating katabi, Director Perdigon. Baka pwedeng tulungan nyo naman at nganing maikulukarta naman sa tama sa mga mga fireman ta dyan. Di ba ta? Pampirang beses na station in the dyan, nagaros in the squatter. Di ba dyan? Kung saan ang bakante na pwedeng ito kan lokal na gabi, duman sindamadalagan. Kang inot, dyan sa irarumkan munisipyo. Ngayon, auto na naman sa may gym. Di ba? Ngayon sila sa may gym. Yung kapag naayos na kasi yung fire station, mayroon silang prosopestong prosopestong taguan o kaya sarayan kang fire truck, garahe. Nanganing day maraot. Tayo kung piko para orana na, raot tulos. Di ba? O baka pwede tabi na si kasuna man hindi yan. Tabangin nila tabi Sir Perdigon. O kaya sa Provincial Fire Marshal ta. Tutukinan doon sa itaas na naarong ng tiyan sitwasyon. Kung dahil pasilidahan ng kontratistaan. Di ba? O sayang mga tugang sa entusiasmo kan lokal na gobyerno na pigpara persigir nindo ka ito kan mga entendong opisyal na ngaya magbakal ka mong luti tangani ngaya may budget na ngaya para dyan. Iho di kabrang buhay tayo ni. Mabo yung makakonsigir kiluti. Sagod ngunyan, pinuunan sana hanggang pusti tao. Iga naman napulot na diit. Naislama naman kidiit. Pero ngunyan tingga. O sige oran, trakla na lamang so duman, so kabilya. Imagine, 2 taon na, day panakaman. Anong nangyari? Diba? So pag-araw ka baga pag sobra na sa pwede nang questionon yan mga tugang kang BFP lalong-lalo na sa sa regional office sa rumensa sa indang lakdang na ang gabos na fire station sa probinsya dapat magkagaling sa diri. Di ba? And may modelo sinda na pigpapagibo kayan. Di ba? As in requirement na 400 square meters tangani may garahe. O di ba? O taas ngunyan nakatingga. Walang nagtatrabaho. Daying any word mga tugang from the BFP hierarchy sa tuya pong riyon kung ano na lamang ang nangyari ano nang pigigibo nindang lakdang para matabangan sa Santo Domingo Fire Station o yung lokal na gobyerno kan Santo Domingo na
maitindog na asin maduro-diretso na ang trabaho mga tugang kang fire station inda. Di ba? Iyon na sana na halat pag-agi mo doon, makamundo mo agi ka sa tambangan. Bata pag-agi mo, kampusan to agian mo. Pakalampas mo, pulis. Pakalaorin na mo kidiit sa kataning kang pulis, BGMP. Last po ta so BFP. Aran ni pati sinta sa salog. Dahil mawarang gitubig. Kundi, yan ang problema. Hanggang ngunyan, hindi yun na aman po tabi sa indang dyan. O sa indang fire station kung napano yan dahil na nagtatrabaho mga tugang so dapat magtumar party ko ta so mga higher officials ta na ano yan so aton yan duman sa itaasan nanti ganun na nangyari kanay dahil no paghalat to na gumibunindak ng sulukal na gobyerno ta garo na babaldi naman mga tugang si Mayor Joe at sinsusanggunian baka magsangat na ning kaso lugod. Huwag natin hintayin umabot sa puntong ganyan. Para lang ma-expedite mga tugang iyan na pagpairahay o kaya pag-construir kan fire department dyan. O yan, nagpuna so preskon sa aliko. Ano doon nangyari, aday? May preskuna? Nagpuuna pala? Ano daw nangyari dyan sa aramon ta dyan mamaya sumadakaan kan mga istorya mga tugang dyan sa preskon papresko na pigpapod tanganing masabutan kang publiko primerong concern mga tugang sa mga bayad center o kaya itong mga collection centers pakadua natural so mga maresponde kuning kaso nagkagawa abiriya dahil na magpirit mga tugang sa mga new connections ta pigpundo na yan may pigasi kaso pa ayusin muna niya natin ito saka na sunyo connection di ba o yun po yan tabi ang mga ano yan balo ko ta na magkuhaning istorya sa mga kababayan ta dyan na sa nangayata igwa nga yan yung preskon dumana sa na ngayon di apot sa mga apot nindo ayan kaya at saka niya ako nga sa mga simbag iyan po ang mga ano yan papabar dahil sus Mario suspension kang gaso mag-reskwila na kamo kami nga ni kay itong mga panahon ano dyan anahaw sa na o kaya daong kibatag minsan nga daong kinatong ang suklob dahil nagsususpender ki kasi ngunyan magrepo sa na maaga suspension pag sinuspindi na pag umininit mataram mangayaan ta sinuspindi na ngayon may klase may dahil man yung uran iling mo na kadakol kitang salasa init salasa lamig sabi ka nila alright okay saro pa makatugang paramdom so mga dahil pa po nakarehistro dahil pa nakarehistro so mga SK 15 to 17 years old so mga regular na nagbuboto 18 mga tugang paitaas so mapatransfer halimbawa nagbago ka na ning istaran gusto mo na diyan ka na magboto yan pwede nandiong gibo niyan. So dahil nakaboto nin 2 beses 2 consecutive elections mga tugang dahil ka nakaboto automatic disenfranchise ka deactivated ka pwede mong i-reactivate mga tugang punta ka dyan sa SM so tayaon mo nyan dyan so so mga taga-Comelec sa SM o kaya dyan sa indong mga Comelec offices or sa mga i-schedule mga tugang na mga mobile registration hanggang pitsa 31 lang mga tugang ay day hanggang pitsa 20 tama hanggang ngunyan lang na Enero mga tugang ang registration day taaram kon iyan i-extender depende garo kon halimbawa tapos dito pa man sigurado mga tugang kung sa Oktubre 2023 mananggad ang eleksyon ka mga kapitan
Ta may pending mga tugang na petisyon sa Korte Suprema na isinangat baga tugang si election lawyer ano yan si Mac anong pangalan ni Mac? Alingaw ang galugod. Di pigalat ito actually ni Comelec Chairman George Garcia. Dahil mga sa mga ang problema ngaya kung gibon ngaya kang Comelec ngayon o kang Supreme Court ngayang Mayo ang election. Preparado naman ngayon kami kaan. Ta pinagano baga kang kamara asin kang Senado na i-oktaba sa election sa barangay sa October 2023. Ay. Pero may mga kahagadan man itong petisyon yata ni ni Makalintal, ni Attorney Mac na gibuho na Mayo. So ilingon ta ko ano magiging desisyon kayang kang Korte Suprema. Magparehistro tabi kamo tanganing day kamo okay makapagparticipar kamo mga tugang sa eleksyon. Pagkatapos by 2025 local elections naman ang peprepararan takayan. Tangani na ma-exercise sa tuyang right to suffrage. Yan, yung karapatan niya to under the Constitution na magboto, magpili sa tuya po mga opisyalis. Tanganing kung di ka magamang kamo, problema na kamo. Mahali na. Okay. And then sa mga barangay officials paki-reparo man tabi kan mga area o mga jurisdiction nindo. Tamay nagkakapit tayong mga pasaway na mga kababayan na ano man daw yan tapag nahiling na may bakanting lote duman bibarabadan mga basura nindo. Baka pwede tabi na sawayon nindoan at ang aning kinudal na may barbar ng kudal tapad yun binarabadan pa na basura. Anong klase man? Baka si kaso nindo yan, bako yan tama. Igwa pang nakabot sa tuwang informasyon na so nagturupad nagrilinig sa tinampo. Aba, so inawan tapos so pinurot ng mga plastic, binarabad, ikinaag sa bakantima na lote, duman sa gilid kan tinampo. Ano na tayo? Ayusin nyo. Ang paglilinis yung tama, hindi yung malinis yung tinampo tapos binarabad nindo sa iba. Iba yan sabi nila na kung ang abo mo ngayon may pagtaw sa iba. Di ba? Kung ano ngayong abo mong gibuhon sa imo, dahil mo pagibuhon sa iba. Yang gibo-gibo ni nagturupad ka mo, binariyadan pa ka mo kang gobyerno. Tapos ang basura na hinali nindo dyan sa tinampo, ibinugtak nindo sa iba. Sa solar kan iba. Bagong ipinahakot nindo yan sa mga basurero nindo, mga eco-aid nindo, ibinugtak sa tamang basurahan. Sa ino baranggayan, bala na hanapan na nindo. Dakulo na mga sus Mariusip na buhay ta. Alright, okay. So ano pa to? Mga ipangyari adi? May developing story na so aki ni Secretary Boyeng Rimulya sunada ko mabaga dyan kay pang gustong druga nabsulto daw. Abangan pa mga detalles po kayo mamaya sa mga developing stories po yan na lumalabas ko niyan po na pagkaaga. Nabsulto daw mga tugang si Rimulya nangyari. Okay. Alright. May mga areas po, mga tugang dito sa tuyang palibot na ano yan, dipisil pagagihan o yung mga lalo dyan sa mga pasiring po sa Sangay. May parte dyan mga tugang sa barangay Patitinan sa Sangay, Camarines Sur na medyo dipisil agyan king motorista. Sabi kung pwede dahil na mag-agi duman mga tugang sa nasambit na tinampo, sabi kan Local Disaster Reduction and Management Office kang Sangay uy may nagrasay
May nagkaturumbang may nagrasay na na partikan bulod. Igwaman ko taan nin trensera na itong riniprap baga, pero luminampas dumaan sa riprap, naulog sa tinambo. Kaya kung pwede na tabi, den ang una kung mag-agi dumaan tadiki, delikado, no? O yung may gapo na tuminahaw sa tinambo. Marito ding naugpaan. Barangay Patitinan sa Sangay sa Camarines Sur. O yan po tabi para duman sa mga kababayan natin. Nga ni pong day kita magkago ng problema. Alright. O yan mga updates po dayan sa mga areas na padagos pong piguran. Because of the shear line, asin iba pa na mga weather disturbance po sa podiang palibot. Paano kayo ni mga tugang? I think mapatos-patos na kita. Tanganing makapreparar kita mga tugang sa tuya pong alas 12 mga bareta. Sa pangarap po kang bilog na tropa, nakaibanan po niya ito sa ngunyan. Kasabago si Chief Ramir Tanay, si Ronald Baldo, asin ngunyan mga tugang kaibanan ta, si Dionapolis, nakaibanan taman mga tugang si Tricia Marilitana at saka si Richard Astor, sina Angel, si Jenny at saka si Francia. At Mega Force Patrol, ako po si Mardela. Thank you and God bless po.